Башҡортостан Республикаһы дауаханаға килде. Тук-тук-тук, ишекте асҡын буламы? Хай, булла! Инәңдең әбиәлдәрен ул да ҡарап тораһыңмы? Әлшәйҙәремде сисәйнем. Табип, табип, стәрле тамағым ауырта, стәрле баш әйләнә. Нимә эшләргә? Ул эргәңдә Салават тәмәке тартҡанғалыр ул. Тап шуға мин шишмәнән һыу эскәйнем. Тәтештәрем һыҙлай башланы. О, тәтешләр бик етди нәмә ул. Ярай, мәсәк үтегеҙ, дыуанға терәгеҙ. Табип, табип, ә мин үлеп, йәнем күгәрсен булып, Раевкаға осмаҫ микән? Минең улай йәш саҡта Архангелде күрге килмәй. Эй, бүстәк кенә бит ул! Ҡайғыға батмағыҙ, ял итеп алығыҙ, ана боулингка барып, шаран тәгәрәтеп ҡайтығыҙ. Табип, табип, өҫтәүендә мине эсем яна ул. Ғәфү итегеҙ инде. Ауыр газлылар ҙа һиҙелә. Ой, Аллам. Ярай, мәгеҙ һеҙгә активированный Күмертау. Һаҡалы һыуҙы башҡа эсмәгеҙ. Көтөп тороғоҙ әле. Ә һеҙҙең арғаяшығыҙ ҡайҙа булған ул? Арғаяшты бәләкәй саҡта киҫеп ташланылар. Ярай, мәгеҙ һеҙгә кырмыскалит. Һеҙгә дарыу өсөн 5 бүләк. Ярай, илештек, һау булығыҙ. Дарыу ярҙам итмәһә нимә эшләргә? Һуң, мәсетлегә барып, хәйер биреп ҡайтығыҙ. Ярай.